是不是？是不是？ Yes or no. Yes or no. 好香啊！妈妈，你是不是在煮红烧肉？好香啊！妈妈，你是不是在煮红烧肉？ Smell good. Mum. Are you cooking braised pork? Smell good. Mom. Are you cooking braised pork? 是的。再等一会儿就可以吃了。是的。再等一会儿就可以吃了。 Yes. Just a little longer and you can eat. Yes. Just a little longer and you can eat. 请问，你是不是小李？请问，你是不是小李？ Excuse me. Are you Xiao Li? Excuse me. Are you Xiao Li? 对不起，我不是小李。对不起，我不是小李。 Sorry. I'm not Xiao Li. Sorry. I'm not Xiao Li. 椅子上的衣服是不是你的？椅子上的衣服是不是你的？ Is the dress on the chair yours? Is the dress on the chair yours? 不是，不是。 No. No. 你爸爸是不是在医院工作？你爸爸是不是在医院工作？ Does your father work in a hospital? Does your father work in a hospital? 是的，我爸爸是医生。是的，我爸爸是医生。 Yes. My dad is a doctor. Yes. My dad is a doctor. 明天是不是你的生日？明天是不是你的生日？ Is it your birthday tomorrow? Is it your birthday tomorrow? 不是，我的生日是9月15号。不是，我的生日是9月15号。 No. My birthday is September 15th. No. My birthday is September 15th. 这块手表是不是你的？这块手表是不是你的？ Is this watch yours? Is this watch yours? 不是我的，是我哥哥的。不是我的，是我哥哥的。 No, it isn't. It's my brother's. No, it isn't. It's my brother's. 这本书是不是你的？这本书是不是你的？ Is this book yours? Is this book yours? 是的，这本书是我的。是的，这本书是我的。 Yes. This book is mine. Yes. This book is mine. 她是不是你的女朋友？她是不是你的女朋友？ Is she your girlfriend? Is she your girlfriend? 不是，她是我同学。不是，她是我同学。 No. She is my classmate. No. She is my classmate. 谢谢观看。